kumele sicabange imali singayihlele ekhangeni imali mangabe siphanteka madoda sinakumndeni kumele sicabange imali singayiqede ekhangeni imali mangabe siphanteka madoda sinakumndeni kumele sicabange imali singayihlele ekhangeni imali mangabe siphanteka madoda sinakumndeni Kithi wena ukhulele ekhaya ubuhinga nendubunakwa ngenhloso wakhuliswa ngothando ngethemba uyisibani kusase sizokhanya uwena kwatshalwa inhlonipho yazayi manje Wasiyagcwalisa ndodakazi bona ngithengile phela ngifuna kubonakala ngifuna kubonakala phela ngibuyile ngifuna ukuncisha emalini yami wendanga baba wakho lokufundisa uthuthele kancane kanje akaniketi drink Ngicabanga ngokuncisha. uyavuma thelela umntwana ngoba mangijika la ngeke niyithole le drink Hawu kodwa ngomncane. Longasho njani nje impela kanjani? Ngathi uyamati phela bhuti wakhe. ngiyamati phela vele umnakethu unjalo libhoba Ngake ngakhuluma nabazwangu kanje. Dabulala. Sawubona. Ngibani odliwayo? Yebo ke ziyindodana siyamnjani. Ngibani odliwayo? phela watala la sicom lesa awuboni solo ngibuthe etoti la Awunakethe. Thela phela indodakazi ngibona. hawu bonga uhlale phela wena vele ngikwathu nje nedrinkini Ngikhathele ngibuya kude. ufunane nemnyama futhi ngathi bengathi wena nje Ngufunelani lokhanya uyambona ukuthi njani nawe. kodwa nawe wase nje uyalikhetha libala Phela bawumncane nje ngivabuhlungu ngoba wangifundisa kulento yami. uyabo kodwa bakuthanda njena mfana Umuhle phela wena nje utombona lo. Bovela la toshaya ngalo nasamdzala. Ejanyala ngifuna lutho. watsho umusa kubambelela umfana Ngifuna abafunze mfowethu, bafunze bahambe bofunzele. Bafunzele tifundo tabo, bafunze batoba lutho. mnakethu thina sabaleka eklasini kodwa uyasibona siyini nawe uyabona nje sihlalisana lapha enyama Abangafuti ke wena mnakethu, wena vele uhlonga ndlebe mnethu kodwa ngiyakwazi. mnakethu sipathi sigcwele nawe uyasibona sipathi nasi sigcwele Ngiyakwenza kade ufuna kuba yini? Hawu mina babe. Nakuba ngummeli lomkhulu. Ummelele nonke la. Ya ndodakazi yakho. Ngiko ke lo ngufunako lo. Awuveke. Ufuna kuba ummeli lomkhulu kuleli laseSwatini. ngiyakuva ke Themba wena wahleka wena ufuna kuba yini Hawo ke baba omncane. Mine ngifunela nje kuba ngisomafilimu lomkhulu nalodumile la kaNgwane. Ini? Lendothana, uthi ufuna kuba yini? Kuleli lakithi la kaNgwane. Ukhona nje somafilimu lokwambona wena. Ukhona nje lokwambona somafilimu. Ngakhipha imali yami ngimoshele lide esikolweni. Ngufundise uthi ufuna kuba somafilimu. Yini yona leyo lengiyiva umethi indlebe tamtam. kahle ngemagathi mfowethu mina kade ngambona lo mfana ukuthi unalo talent lo mfana Talenta lini lokhuluma ngalo mfowethu? Talenta lini? Talenta liphi nje talenta lokhuluma ngalo? Ngole nje wena khona umntwana ongamkhethela wena unganemntwana nokuba namntwana. cha mnethu wasuba personal kangaka mina bengithi Anguva kahle mina. Nguva la angifuni nje. Angisakuva mnethu. Utobuyela legoli. Kahleni bomfulini kahleni. Sana yini mfowethu entweni? Ngibona ngisangano yini? Angive nje angenelana naye. Nangibambe kude kudlele imali. Sikhundleni sekubhadala imali. Manje udla imali. Hayi, nangisathi bese ndawo. Ngiyafika ngithethisa athi anganiseni. kodwa Ngiyahluleka. Hayi. wakhuluma uyathetha kodwa njalo Baba omncane akusini nangibhuti wami. Kumele ngabe ubhadele imali. Kude manje bawavalile la. lo ngiyakubona phela ngithi uyanisela mina Kude bengithi ngiyanisela. Kude manje. Uthanda ngiyakuva lokho asesikhulume naye inthaba naye uyambona yini ukuthi uyidlaya akayivisisi neze nje inthaba yakho yamafilimu Yena ngiyambona baba.
Asotame nawe sokufokhase la esikolweni sobuke letincwadzi nje. Leliphupho lakho lona utalibona ekugcineni. Lo mncane. Uqinisile kona. Kodwa ke yabona sesikhuluma liciniso. Ngalanga setincwadzini baba. Hayi kuyacaca ukuthi hayi kumnyama. Ngiyabona mfothana mina ngiyathembela kuwe mfothana. Nanoma nje nale mfundo vele ayisasinikedi lemisebenzi. So uyafunza nje kodwa laba bahleli leliphupho lakho nalo ungaphila ngalo. Hayi ngiyakufa baba ngiyakufa. Buka phela nawe nje egoli uphila kamnanzi kanjani. Hawu uyabona nje kunjalo nje mfothana uthathe kubaba wakho. Hayi. Ngiyethemba usinami leliphupho lenginalo, litangenda ngiphilise kwakho baba. Hawu phela futhi nakunami lena kulula utawungena lapha kunzalo, utawungena lapha kwimbewu kunengi. Nginako naloko ama connection. Uyangibona nje nayo connection yona. Hayi, ngithembe wena baba ngoba ayinababa elabhaka. Kombinane nje kungeseka. Khohla ngemnakethi. Wena indalela enkusho. Asifuma khona kuka bari I believe. Matha ngeke sifike basibekele malimithi. Langa lami ngicela ufike langa lami. Hambana sesimane sinda bafethu. Yabona into esikole ayikho fethu. Hayi babi, lapha nje simane siyaya. Ngilokuthi nje nebatali babhadeli. Nalokuthi nange nawo lo mendo speed yakhona la. Mina sengayela nje ukuthi kwathiwa salufunze fethu bese siyahamba. Phela lokubuye kunginike lamandla ke ngathi ngisavuka ngiyekhona. Ngilokuthi phela nangale kazondle basenda. Uyavele phela ukuthi anti uyazama yabo ushada ubula yabona nje mangidle kangathathu ngelanga. Ngiyakutshela phela lokho uyabona kwemfana lokuphakelako lapha. Wena ngalesihlanu awuloveli. Utshela uthi ekuvuleni. Kwendeni ngifika nale yami indishi nale yakho. Ngithi ngiphakelela wena. Kuyachama yethishela nangu so into ladume ngibathe wena mfana seyini inkinga. Hawu ke lokwemfana phela kubukusile ngami ngalesihlanu nawungekho. Kubukusile ngami kungigcamisa la kubothishela nangithi ngifuna kuphakela le yami neyakho. Mane ethi mina. Awucabanga ukuthi masingayekela isikolo sisebenze sakhe imali yethu ngaba rich. Hayi ngathi unelicebo manje. Awucabanga sisekahle. Masingahamba nje sifike esikhenikhe etimoto sakha 400 ngelanga. Singamakha 2000 ngeliviki mngani wami. Simakhe kufuthi singamakha 8000 ngenanga ngeminyaka. Siyaphila. Sithanda. Manje vele senifuna ngibambisa isandla. Ngilwangivusela la ekhaya ngilwangivusela imizwa mhlangiqala kumbona mhlangicalata ngimbona mhlangicalata ngibona sibonana sibonzanga nguye lo ngilwangithembisa ukuthi uthembekile nami ngathemba sithembiso sathembekile uthi unelithando nemkhawulo nasempethe ngeke ngikhawule nguye lo ngilohla ukubeta imizwa yami nangimbona livuka limembo lithemba lekuthi usengaba ngumakhoda asekhaya abeli khaya impela nguye lo ngilongiphelelisile ngimthanza ngathi ngiyahlanya uzathu sekuphefumula kwami inkosi ebukhosini bami kahle uyingqondo yami phela ngiva ngayo. Yemave sanda. Ngiyabona lokwesingisi netibalo. Hayi kungitshela ngesibhacu sembongolo akhambi kahle. Themba, wena ulithemba lami, ngiyakholela kuwe. Thina nawe siyathi sobabili, wena uneliphupho lelikhulu, lelitakufezeka masinyane. Kanjani nje sithandwa sami, naba baphika shaya ngendvuku phansi. Athi angiyekele lento engiyifunako ngoba ingumsangano nje. Themba lami, liphupho alifu umnikati asaphila. Ngisa emasokisi sithandwa sami. Ulele liphupho lakho. Ngiyabonga sithandwa sami. Leliphupho lami litawuthi lingafezeka nje. Ngabe sengithenga nemoto lenhle kunana into lecitha kwendlula nje. Machawu
phela ngalela la ngasagcina singayicethe indaba bese ikhuluma. Sicetha njani wena usesiketini? Sicetha njani leyo Thimeni? Sicetha njani? Athi nenibhizi number niye tiketini. Lalela. Ticket. Lalela mina ke. Nelicebo lelisha. Lithi manje icebo nemaqhinga akho lamaningi somaqhinga. Hayi khululeka mina ke. Lento yikanje. Nasi ngakhalicela. Uyabona. Yini sofuna kuyokula? Akusiko ukuthi ngifuna kuyokula. Ngifuna sakhe licele. Lesitawu kwakhana lo lifilimu. Lelitaba ifilimu lecala lelikhulu lashiselweni. Oh ngiyabona livele kuSozwi TV. Livelele bona awuke sengiyinkunzi mina kwa uzala ungani wami. Hayisuka. Babo. Mfana wami. Suka lapha. Uyabona ke nawe lokubhetha kwakho. Kodwa uthi manje senda njani ke? Sithi kanje kuthola licembu lebantu. Lesitawushutha nabo lelifilimu. Mina nje ngifuna nje kuba ngilona lojola kakhulu namanje. Yabo. Ngiyashaya amaphansi la. Yabo. Yithi uke wadibuka esibukweni. Wadibukisisa. Uke wadibona uhlekelela. Momatheka ulela. Hayi man. Uyingilozi yami yasemhlabeni uyihlasela ngiletha amfana wami. Man. Manje njengoba tathi ngabantu abaningi, tathi ngogogo, omkhulu, sikabathola kanjani? Hayi, kululeka macha mina ke. Shiya kimi konke. La uphethe mina. Hayi ungesaba. Usho ukuthi bangiphethe wena ngiphethe imali ebhanki. Kululeka. Okay. Kululeka. Okay, yathi bebasangishayela nami. Lo sisi lo yami. Samthola ngisho. Okay. Hayi nama sengibe ngidonsa loya. Hayi suka nalenvo yakho leyo. Suka. Hayi asengimthize. Yebo ubhekani basebenze manje. Awubheke nje lendlela. Mfowethu. Nakethu. Wakhuluma kanje ngiyakuva phela ngifudane la. Wona sengikhashane ngiyakuva. Mnakethu indaba impela yakha mina. Yakha mina. Oh, Muhle ngiyabona ugcokile ibuli. Keja mnethu into lengiphoca ngayo idlulo lala. Ngilele ndifundile. Mnethu. Ihoka letihonji leli mnethu. Hayi umntanga ngibona nihamba la ngephandle athi impela hawu lo bhudi kona labo sisi mnethu. Ngafika amangale nje ukuthi hawu mnethu imbulukucu phela. Lalela ngekungena emlonyeni ugatshelwe ukungijaja la uthi ngakhe. Phela wena wakhela ukuthi unangu umfati lana besolo akuzama kube bekungasiyo ngawufana nami na. Shem ngente na i-video ne Shem. Ne-challenge le shaka TikTok. Hayi, ngiyibamba kuthule. Ngiyibamba. Hawu Themba ngiyacela baba. Hawu Themba, kanti ubhizi ngani wena? Ngiyayibhadala le mali yami. Buka yona le ndiza ngishayile, ngiyayibhadala. Hawu nake. Ngiyawutshela nobaba wakho akunikete le mali. Awungeke phela. Wow! Themba, angeke uzukholwe mnakevu. Nkosi yami, awubheke, ungivukisise Nkosi yami. Themba! Uzofuna ukubhadala imali yami? Bafo buka lana. Angawukholwe. Hayibo. Unemanga. Banke. Hey. Kwende njani lana jabula kangaka abantu baba? Isoloku. Baba, kwendeke? Sengindele nginimelele la. Sawumeni bathethe. Baba, angekukholwa. Akenibonge bantu nithi siyabonga saluka
Mr. Mzomba. Ngitawubuya kuwenzanga yethu ukhona ngisafuna ukulungisa amasinyane la. Yes, ntanga yethu. Nawubuya kuwo. Khona nje majala samana afika lana safuna ukuvotha khala ngani. Kudinginga Mzomba. Kusile majala. Ngisenhlenge. Nesinesicelo la. Sidinga usito lwakho baba. Sicelo sileso. Lana bezigcina baba ukuthi sifuna kwinto elifilimu. Manje mina ngisida ngani leni boyini? Cha Mr. Mkhileja. Lana sicela usito lwemali. Kuchaza lelifilimu le. Noma ungasipha nje ngemali engama 20,000 nje bakhe engasiphi ngona yabo. Malini? 20,000. Imihlolo yami lena. Ematford, niyawathi 20,000 to malini? Cha baba Nhleko. Sinekwethemba nje ukuthi asifike ku West Africa sitakale. Sizobe ukuthi sitakuphukuda baba. Ngiyaniva niyakhuluma. Manje lo 20,000 ngase ngifola ini naleli film lena. Kahle kahle nana nathi uthi ndawuthola ini. Ngisukelela nsofa la uhlala ngamla. Cha Mkhileja. Besidinga nje usito lwemali. Letawukhona ukuthi ichasele lelifilimu lethu. Ematford, akusida wakho kunemali lana. Nive ukuthi imali ngiyayilima. Niyamathi 20,000. Ndangisita ke Matford. Ndawubona leniqhamuke ngayo. Ningivalele umnyango maniphume. Mtshelile mina Mkhileja ukuthi lapha simane sibeka litshe nje. Kude. Hayi nami Mr. Nhleko ungihlulile. Ungihlulile manje. Nawe machawe ungihlulile mina. Sothi sizelana lapha ngoba ngabe ubesusebenzisa lelikhono lakho. Ikhono lamlani ngoba mina ngibonile lento nje. Ngibone nje wasecaleni ukuthi lapho besinike sendeluphu lapha. Mina ngibone ngena lapho mngani wami ukuthi lana. Hawu singela ngentsati la. Nawe ngathi ukufanele naba benhleko man. Kodwa imngani wami lapha besakwenza njani? Ube usinike thina asengithi nje usinike 50,000. Bese wenza njani? Ungayisho phela le. Ungayisho le. Athi ubona unaphose yena lapho mfana. Ya yeni. Ngibona lento. Lethe lalela. Oh, but lapho mfana cherry fethu. Hampa nomnyathi athela mina. Sekuba yonke icherry le ngifuna uyabona kumano khalela eqhimini ngilandela skate. Buka nguwo lo hlupha. Hayi sekuthi nje ke yabona vele lo cherry lo yangimncanya fethu. Bamba nje kuse. Angathi mina ukuthi ubonani lapha akuse. Emnakeni. Yabona la sikhuluma ngahot. Sikhuluma ngale yambala. Uthi manje ke? Vala. Nje. Vala. Sawubona thambo lami leKentucky. Thula sithandwa samangeke ngize ngihambe. Ngizohlala nawe kunaphakade. Sawubona thambo lami leKentucky. Thula sithandwa samangeke ngize ngihambe. Yazi nangihleli nabafethu sithi siyaqhudelana ngeintombi. Wena sithanda uyayithatha le trophy. Nyalo baby, ngigagobi sikolo. Ngizamama senti ekuthi ngivele kini. Wena kade malume kini. Ngifuna ukubona sophithizela kithi ngoba ngiyasho angeke ngize ngihambe. Angeke ngushiye. Wena uthandiwe kimi baby. Thula thambo lami leKentucky. Ngoba angeke ngize ngihambe. Angeke ngushiye. Thula thambo
Yes, njengoba bengishido wemngani wami ukuthi ngiyaku-organizela uyangathi mina vele tintfo ngiyathi-organize ngibo ke la. Ngiyakuva mna kethu, ngiyabonga cishe ngingasho ukuthi ungentela umsebenzi lomuhle. Ya asengibekela ithemba lami kuwo. Khululeka manje uthi masuka lana senda njani emphana? Okay, mina-ke ngidaba ngidirector waleli film. Then wena Machawu udaba ngiproducer. Usho nje? Yes. Okay. Wena udasibambele ama-lights. And then wena udasithathela i-sound. Mave, wena-ke ngingasho ukuthi udaba steering. Hey. So kusasa nga-10 ngiyacela ukuthi sihlanganene. Siyacala siyasebenza. Ngasele kuseni. Okay guys, siyabonga. Ngicela ukuthi kusasa nga-10 siphelele sonke la. Umuntu aphathe an extra costume cause sitha ushintsha. Siyabonga, ningakhululeka. Okay, mphathi. Bonge love. Yazi wena wenza inhliziyo yami ikikizele ubuso bami wena bushiya mamatheka. Bonge love. Yazi wena wenza inhliziyo yami ikikizele ubuso bami wena bushiya mamatheka. Bonge love. Bonge love, Girl, you all that I need. I'm in love with the vibe energy. Where you at, you be causing the scene. Boutle bako cannot be unseen. For you go, I swear I'ma sing. I swear I'ma sing. For you go, I swear I'ma sing. Mave sana. Wabonakala ujabulile nje kuyasho ukuthi usemodini lekade. Ngeke ukhola themba lami. Phela ekhaya babuthi mangichasile ngale mali ngoba ngiyitelile ngefundela emakhona. Ngika nje ngijabule kangaka. Ngiyakubongela sithandwa sami. Ngiyafisa ukuthi nowami babe ngabe ufanana newakho. Angichase. Phela wena ngithemba lami. Ngiyakholela kuwe. Yilo babe, ulele liphupho lakho. Ekhaya baze babone ukuthi le mphila ngiphakathi kuwo. Ngiyafisa ukuthi bekungaba ngaleyo ndlela. Mane ulukhuni man babe ayi. Khululeka themba lami. Mina nawe siyalelena. Mave sithanda. Ngase ngibuka kanjena nje bese uthi angushintshe neligama. Ngibethe lami. Phela wena ubhukukile. Kusukela namuhla. Hayi, sotaba ngigugu lami. Sima themba dlala ngami. Wena uyigugu. Gugu lami. Ngifuna siwe sivuka siphile sonke mihla yonke uzuguge nami. Wena uyigugu. Gugu lami. Ukubi izinto eziningi empilweni yami zihamba ngentando yami. Ngaba ngisekho lana ngabe ngihlezi wami. Sengimane ngiyaphila njengoba sengitazi ingane. Angazitshela ukuthi ngempilo ngiyobe ngisalana. Ukubi izinto eziningi zihamba kanti baphi labantu lapha? Hey, amachawu sola-ke file. Sengimane ngiyaphila njengoba sengitazi ingane. Angazitshela ukuthi ngempilo ngiyobe ngisalana. Angazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Angazitshela ngiyobe ngisalana. Angazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Yazi ngokwendlela engangihlele ngayo. Ngisho ke njalo. Ngangibuka Hambana mongabuya nje next week. Nashaya from today to tomorrow to forever. Ubuyaphi ngalesikhathi besingasho ukuthi nga-10. Awulethi ngeli-hour mngani wami. Usanda ngazi into lenkulu wena. Ngilethi nangeli-hour mngani wami. Babantu manje. Hayi Machawu. Mngani wami yini manje? Uyabona solo ngedwa nje. Babantu kani? Ngangibuta wena Machawu. Man. Wena uthi 10
Umuphi? Cause bani ngakhambe ukuthi bakhuluma 10 wasebusuku wena wathi 10. Sithe wena 10. Uyabo? Hayi. Bacabanga ukuthi uthi angathe. Ngoba mhlambe betile bangakhanzi ngathe. Ngeke machawe 10 ushaya la. Yebo phela wena ushito 10 muphi? Hayi machawe. Cause awasho mina uthi 10 bamba wena. Ushito 10 asemini ngoma wasebusuku. Machawe, ku-obvious lokho. 10 munye lebe ngikhuluma ngaye. Ngeke ngithathe abantu ngibalethela nebusuku. Kodwa yabona labantu laba bahlupha man. Hayi man. Yebo. Emkumfefe. Kanti nenda njani madoda? Nyalo nkodwa ngithu 12 nyalo. Sola nifika. Benisifuna ku-enter in madoda. Ngingabambi nesikhathi. Hayibo. Uthi wandanjani ke? Hayibo, lena lebesikhona khona qala. Lena besaphinze sibuyele le enangu. Engwane. Yebo khona lapho. Nkosi yami Jehova Kristu, kwa intiphinze kangaki le besikhona khona itolo. Hayi sheshisani madoda, hayibo. Okay, sharp. Awuzame mina ke. Mhlambe network. Mhlambe network asethi ngiphinze man. Bona lenzaba le. Hayi. Yabona ke machawe, labantu bakho laba. Hayi man. Asenbuke madoda. Nabo makhwele emfene baqhamuka nyalo. Lesikhathi manje. Sikhathi sinani makhwele emfene ngosami sikhulume kahle sathi 10. Ngicela lo wasebusuku. Mawukhwela emfeni. Kodwa ngathena ebusuku singentani nje. Hayi ngitshelile, ngicela kutshela wena nyalo. Ukuthi awukacacisi ukuthi usho 10 wasemini noma wasebusuku. Hayi ayibencane madoda, ayibencane bokhozi. Awubengani nami nokuliphutha nje. Bana abanye bana, nobabili. Madoda safika ke lo. Uthi mawuthiswa ipesobabili ngoba phela uyabona mos nawe uqeda kufika ngalesikhathi. Hayi lona akacacisi ngoma ngithena semini noma wasebusuku. Bese sekuthiwa bani machawe unjani? Machawe unje. Hayi kahleni madoda, kahleni. Ephungane, ubuya wena. Ubenguye sathi ngibona omnye madala asethi phasi afana. Wasuke kwabuya impungane kangina kahle nandlu. Wathi kasinta kwensimbi. Manje ngena wami. Ufaka mina. Besimane sikuxoxela ke. Uyabona ke machawe ngileli film leli ngaphandle kokuba neketa script nje lalela. Angitshelile mngane ukuthi wena ngilala endleleni. Ikamtami nje seveti ephile. Sofuna. Yabo. Ngathi ngale muntu wakho lo. Ngathi Asewume machawe. Uyabona yini le? Mbala lo muntu lona akabambisi nasikha. Futhi bemntanye kanye ke itolo lapha ngimbonile lapha eGanito. Asewume manje. Hawu, yemave sithanda. Nawe songazofika ngalesikhathi kodwa. Kodwa babhizi nalabafana bakhe ngimbonile ahamba nalenye ibhuthi itolo. Hayi. Ufake emotweni. Angeke kwenteke lokho. Hawu kuhle nje. Ngeke machawe ngeke kwenteke lokho. Angithi mama. Ngeke kwenteke lokho madoda. Okay guys, sesingaqala sisebenze ke manje. Ngiyacela ukuthi sisibiyeni ngala. Ayisonke. Buya khole mfeni. Ya, nibe ngalapho. Man no. Ngeke kucabanga lo. Exactly. Lo kanjalo nalo umfanekiso phela. Ngeke. Efeni kwakade. Sosho kuthini machawe? Lo nalo sekwendekile. Wena ke khona imfeni. Udaba indvodza. Yana ngitemavu. Ayezwa kanjani? Wothola ngibonga.
ngiyeva ukuthi abayindoda yakho. Kodwa ukhumbule ukuthi usemfilini abasho baba. Kahle kahle. Kanjalo noba ngowakho baqondana wabo. Wena mfene nawe temana. Sesaqala sisabele manje. Silandile uselile. Sotsela. Yebo mbambe, bavele ba. Bavele ngasemabeleni. Okay. Anike phela. Qala phela. Mina ungamqa. Yabona lapho. Okay. Ndawukatsa-ke nama ligama action. Then siyaqala sesebenza. 3, 2, 1 and action. Mama, asasethani. Yabona nje. Awusichwange baba. Yemkabahle. Wangisisalekile. Kodwa kanjalo nto ngentisa yona la. Sakuthi Kahle futhi baba. Okay, cut. Hayi no kusebenzekile. Sebenzekile phela. Sengangawe ke manje. No. Wasebenzile. Una lena vele ihit. Sengithi boy. Hayi no problem. Nake ngiyakuvuma. Lemfo ingekhathi kuphila nayo, he? Ngikubonile itolo zoshabo action inkathi. Yabona cishe ngiphosa lithawula itolo. Bantu sebangasachamuki sewubathi ugatsini. Solo ngingedwa. Namachawo lombhala lebengethempile. Solo kude kuvela nje. Kunjalo mnakethu vele kusebenza nelawo. Kodwa nje sibonga lokuthi filimi lakho lekucala libe yimpumelelo. Ini? Ngithi yena umsebenzi la khaya namfana. Wena ugijime ukwenda lo msangano wena. Aniye kukhuluma lo msangano. Aniye nje kukhuluma lo msangano. Angifuni lo msangano wena. Kahle mfulini kahle malona. Kude labonile lo mntwana. Utendele nje imfu yakhe la ithanda koyaba impumelelo. Angifuni ukwenza ngivele ngikhuluma lo msangano wena la khaya. Awugcile nje lo msangano wena osomafilimi la khaya. Uthi nya. Namhla-ke sengilo lelanga lekubona umsebenzi wethu lebesolo siwenza. Lungela-ke mama. Wapawe mnakethu. ya thimene mfowethu. Saba kanjani? Hayi siyavuka mane nje-ke timo tempilo letikhona la empilweni ngokufana netingoti temgwaqo. Imachawo imangete ingoti emgwaco mani. Uluma ngijake kuva ngelizaba yelifilimu mina. Namhla ngithe kutobona lifilimu nje. Machawu, uqinisile Themba lami. Siyakubona lifilimu thina. Angathi ngicale ngithini. Kodwa-ke lokho konke lokwendekile Machawo awukhulume nje uphumele ebaleni. Uthini? Lo kwendekile kwendeke yini? Ku singani mnakethu. Ngivelele nje inkinga lenkulu. Igebengu ifethu agceleza lapha emcashweni. Thatha yonke ifilimu. Ngisho nema-underarmy, impahla tami konke. Ngiyalungisele nje ngisebenza nesikhwama. Ngathi ukuthi ngilalele. Khambe konke nemibhedze yami. Uthini Machawo? Awumele imidlalo yakho mani. Awuma. Yathi sijabule mani. Awuwente into kube lula mani. Wona mngani wami. Angathi ngithini kodwa ngikuqinisa. Machawo uthini ke? Uthini? Kwenteni? Amani mngani wami asikhulumele phasi lento singayi ngemali. Kahle Themba ngani. Machawu sicela lifilimu. Ngemoya lophansi asiyedinge kulo.
njengoba ngichazile Sibonga ukuthi ukungena etigebengu emqashweni wami Machawe. Ulichawe kuphi wena uhluleke nje kwaba abantu? Hayi Machawe manini yona le. La isuka. Ngithi dulu nbo uyangifaka noma uyangikhipha siphalaphala sengabisi waqhakaza imali vuma ngikuhlanyela ibaleni lasekhaya La nathi ngisho ngikhona. Yathi lenza la ikulahlekelwa film lakhe u-incarcerated yani. Ngikhula wami. Awu nami ngiphathekile kakhulu ngiyabona. Hada nasekhaya. Sonke nje bekhaya khathatekile ngaye. Ungasita ukuthi amhambe siyomfuna. Nakhona ngoba nje uyaqaphi nje uweke nje. Mkhula wami, nami ngikhathatekile shem, ngishite yoba ngasemva kwami. Lenza ngisakhe. Phela mina ngifana isizwe. Ngikhathatekile ekhaya sonke siyakhathatekile. Khululeka mkhula wami. Sisahambe sikomphini. Ngiyathi leyo ayihlale khona thina abakhathatekile. Namanje singahamba sikombona. Awuhambe mkhula wami, ungaze ushiyelane. Hawo-ke baba omncane. Mine ngifunela nje kuba ngisomafilimu lomkhulu nalodumile la kaNgwane. Ini? Mfowethu, uthi ufuna kuba yini? Kuleli lakithi la kaNgwane. Ukhona nje somafilimu lokuhambona wena. Ukhona nje lokuhambona somafilimu. Wena ugijime ukwenda lo msangano wena. Aliye kukhuluma ngalo msangano. Aliyeke nje kukhuluma. Simani mnakela. Ngivelele nje inkinga lenkulu. Ugebengu ifethu agcele ukuceleza lapha emcashweni. Thatha yonke ifilimu. Themba mnakela. Sonke sikuhlungela ukukuvelela. Kepha babeyakudinga. Uthi ufuna ukukhuluma. Senifuna lokufike ningitshele ukuthi vele kungumsangano nje. Themba lami, asihambe ekhaya. Uphela bendlebe, umuva ukuthi ufuna ukuthini. Ukhathatekile lo muntu lomdzela. Wena uyigugu gugu lami ngifuna siwe sivuka siphile Khumalo. mihla yonke uzugugela Ngabe le ngoma isekhona yini wathi ayithengisa? Hayi ke Mtungwa, hayi. Ngibekelele ngoma Mtungwa. Ngiloyibhadala nje kuyona lenyanga le. Lo mlungisa nje cash wakho lo 16 wakho njengoba usho 16,000 domlungisa ngivele nawo Khumalo. Ngiyabonga Mtungwa, ngiyabonga sir. Ngivile endluleni ukuthi uyangibida sengikhona baba. Yebo mfana wami ngikubitile. Ngivile ngathathe wena ngalokwendekile efilimini lapho. Ngithanga uncestele mfana wami. Kutowulunga ndvodzana. Vele na ulungisa tintfo letinye tintfo tiye tiphunyuke timoshakale. Keja lokho akusho ukuthi salogive up akikho. Kutowukhanya ndvodzana. Ndvodzana sengihambe ngabona ukuthi lendvo ila ngekhathi kuwe. Ngakho ke ndvodzana sengitokwesekela ndvodzana. Ngizokungetela ndvodzana ngikuniketa imali tokhona kulungisa tonke tintfo takho. Nokufakela imali enganga 20,000 ndvodzana. Ukhone kulungisa konke lokushodako, uthenge nalama laptop akho lalahlekile ndvodzana. Uqhubeke nomsebenzi wakho uyempini. Ngempela babe, uqinisile kulolo kushoko? Ngiqinisile ndvodzana. Ngisengitokwesekela kuko konke ndvodzana lokufunako ma ngiyabona ukuthi vele lendvo ila kuwe ndvodzana. Futhi uyafuna lokuphumelela. Utophumelela ndvodzana. Kuphela nje qinisa, ulungise lapha nalapha la kufanele ulungise khona. Uyokuphinde ngusupport ndvodzana. Kuwo konke lokudzingako ngufunele netiposa. Letitokusupporta ndvodzana ukuze ukuthi lelo likhono lonalo ndvodzana litowukhula liyembili. Ngubukele sihambe sovula ne-account ndvodzana ebhanki. Lapho khona imali takho titokuhlala kahle khona. Leliphupho lakho ndvodzana ngifuna lisekeleke.
kuze tintfo takho titokukhanyela ndvotsana, konke kutokuhambela kahle ndvotsana. Ngizokusupport ngawo konke ndvotsana lokudzingako. Ngiyabonga Ntulile. Naku-ke sokusala ndvotsana. Ngivile phela nasemsakatweni bakhuluma ngale ntfo yenu lena yini keja le ntfo yenu le. Lebe bakhuluma ngayo. Le ntfo yenu yoku-actor. Kumbe ama-auditions baba. Oh ya. Ya ngivile ndvotsana bakhuluma ngako lemsakatweni. Nawe wena ndvotsana ufuna ulungise nawe utohamba ndvotsana. Utokhona kubonakala utokwatiwa nabantu bonke. Kusuka ngaleli langa manje siyofuna bhuti wami ehlathini. Wahamba kahle kakhulu awuqabanga nje. Jabula mina khona nabe lokho kwenteka. Kodwa ngikutshela phela ukuthi babe bagcine nje aphansi. So machasene kumechasa umnakethu. Tindzaba letimnanzi nakangaka. Thani uyadlala mkhulu wami. Babe, mama ngeke ukholwe. Yonke leminyaka bekasono nje. Angafuni ngiyiva nje indzaba yemafilimu. phela lo mfulu omdala bekala. Bekangafuni bamba. Bekasilwane. Kodwa-ke ekugcineni kwabo konke umnakethu ngamjabulela shem awathi uvume kumnika imali lenganga 20,000 like nekumkhulumela for ama-audition akhe kumkhulumela nalaba labasetulo. Mkhulu wami kuyajabulisa kuva lokho. Kuko konke lokhu lokwentekile sibonga wena. Lephupho lathemba belingeke lifezeke kube bengathi ufitwa ngene khona. Efanele khona. Ngiyathanda kubona Themba jabulile. Umholo wakhe nje weqala uyombamba nje ngabongwane. Uyothenga inkomo. Awukhona sokuqalile ngenile imidlalo yakho. Hawu ngabitwa ngowethemba kwentekeni. Khuluma baba. Funa kuhamba ngani njahile ya. Hayi, buya phansi mngani wami. Phela wena ngumngani wami wena. Kude lokungasixabanisa mfana kithi. Kodwa nje asengicela ngikhulume nawe. Cha mngani wami. Indlela lesagcina sikhulumisene ngayo ngalela langa akusiyo le yabayinhle kahle. Nama ngiyithanzi nanyalo. Ngicela ungicolele ke lapho ke mfana kithi. Angingetulu kwaloko mnakethu. Naye indzaba lengubitele yona kahle kahle namuhla. Ukuthi phela nababe ugcine sekanginikeza imali yokuthi ngihambe ngiye kuma auditions. Ingakho ke ngidawufisa ukuthi sihambe sobabili siye khona. Uthini ke? Ya mngani wami, angifuni ukuthi ngibe ngihamba ngedwana ngathi because nawe uyafisa. Ingakho nje ngithi asihambe sobabili siyozama. Uyathi wavele nje waletha imudi yami yabuya nje yaba 100% mngani wami. Uthini? Waphenza angiva kanti into Sho njalo nje. Nokuncintela lo. Ngathi ngiyakhohlwa. Hawu. Hey unyungimata man. Ngisho njalo nje ngoba uvile nje. Usho njena? Exactly. Nenawe siyahamba. Seyini manje machawu? Yini? Hey Chesley njela igogoda lana kunkulu. Unemanga. Makangithola phela. Shothi ugcwele. Ay yefenda. Ugcwele. Esi, awufike la sisi. Khona mnakethu. Kuyini? Hayi ke zi. Ngathi khona lo ufuna ukukhuluma la. Ngiyabuya ngisajika lapha esiphasi. Hayi phela Themba uya manje kusemani. Ya, ngisayesiphasi ngiyabuya. Uyibona ile nto yakho, uyabona wena uyabhayiza kodwa. Hey sisi. Kunjani? Unjena vele. Yini bhuti wachachatela nje. Sosutelwa ngumuntu ozolo yini? Oh, Themba kodwa ngibhuti wakho lo ngumfana. Hey, Godolini, ngiphathele tindzaba letimnanzi la. Wotanato mfana. Njengoba bengihambile babe kuleli viki eliphelile. Sathatha lamalanga lamathathu solo sile. Yeah. Sengibuyile babe.
Umbiko uthi ngihlabene. Ngibalele kulabahambe phambili ba lama auditions. Awubheke. Nako ke ngikufunako mfana. Nako ke ngokuthi nga. Hey, usebentile mfana wami. Usebentile kakhulu. Usebentile kakhulu. Uyabona ke bantu abami. Nibambe kahle ke nyalo. Yalobe niyaphumelela, yabo? Uvela ngala. Akajabululani babweni. Nako. Lese kusala nje babe, unikwe ukuthi evikini lelitaba. Bathi nje kufanele sihambe. Siyoveta lithalenta lethu baphathi labakhona le esikhwahlana. Awuse. Yabona ke bantu abami. Hayi, yakhala. Kuyahloba. Akuqhubeke kuhlobe kanjena mfana. Sibonga nje ukuthi sesinayo celeb lakhaya. Unemali sesihamba nje sibona ngawo nje yemadoda. Phela babe nawe ungajabuli kangaka ukhumbule ukuthi wena wena mfethu seyini manje? Hayi suka manje. Mina ngijabulile mina. Umeli ngapha, celebrate ngapha. Hayi. Bantu baba, namhlanje sifuna siyodla entabeni lodge. Hayi ke, asambele. Ngifuna siyodla entabeni lodge. Sike sihlale phansi si celebrate. Ngiyakutshela mina, ngumeli ngapha, celebrate ngapha, mina emkhathini. Umoya uthambile ngizwa imisindo yolwandle sikhohlwe izinkinga sibonga impilo. Umoya uthambile ngizwa imisindo yolwandle sikhohlwe izinkinga sibonga impilo. Sithokozile sijabulile sithokozile sibonga impilo. Sithokozile sijabulile Sibonga impilo.